Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Дмитрий Верьялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарта автомашинӑсене регистрацилемелли ҫӗнӗ пункт ӗҫлесе кайрӗ. Чӑваш Енре кашни ҫиччӗмӗш авари ӳсӗр водителе пула сиксе тухать. Республикӑра патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменне 53 ача 100 баллӑх тытнӑ. Ҫула тухсан тем тӗрлӗ пӑтӑрмах та сикме тухма пултарать. Транспорт та ҫӗмӗрӗлет, кӗтмен ҫӗртен ҫумӑр вӑкаҫакан чупса тухать, светофор ҫӗмӗрӗлет тата ытти те. Ҫуллахи вӑхӑтра уйрӑмах ачасем каникулта пулнӑ май тӑкӑрлӑксем, чукун ҫул урлӑ каҫмалли ҫулсем хӑрушлӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ. Ҫавӑнпа правительство шайӗнче ҫак ҫивӗч ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Утӑ уйӑхӗнчен руль умне ӳсӗр ларакансен тӗлӗшпе саккун тата ҫивӗчленчӗ. Иккӗмӗш хут йӗрке хуралҫисен аллине лексен уголовлӑ майпа явап тыттарӗҫ. Икӗ ҫула тӗрмене хупма пултараҫҫӗ, виҫӗ ҫула водитель удостоверенисӗр хӑвараҫҫӗ. Комсомольски районӗнчи иккӗмӗш хут йӗркене пӑснӑ ӳсӗр водителе тытса чарнӑ ӗнтӗ. Саккун умӗнче пурте пӗр шайра. Никама та хӗрхенсе тӑмаҫҫӗ йӗрке хуралҫисем. Хӑйсен ӗҫне пӗлсе, тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлаҫҫӗ. Малашне те ҫапла пулмалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев. Нумаях пулмасть Комсомольски район администрацийӗн экс-пуҫлӑхне ӳсӗрле тытса илни пирки каланӑ май ертӳҫӗсене пысӑк должноҫ ҫыннисене айӑплӑ пулсан хӗрхенмелле мар, унсӑрӑн йӗрке туса пулмасть, терӗ Михаил Игнатьев. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Романов республикӑри 12 муниципалитет пӗрлешӗвӗнче транспортпа ҫыхӑннӑ синкерлӗ тӗслӗхсем сиксе тухни ҫинчен каларӗ. Шупашкарта, Улатӑр хулипе районӗнче, Йӗпреҫ, Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче ҫынсем аварие лексе вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑ пулӑмсем нумайланнӑ. Автан авӑтман яла ӑсаннисен йышӗ кӑҫал 85 ҫын. Ҫул ҫинче ытларах чухне транспорт пӗр-пӗринпе ҫапӑннипе инкек тухать. Анчах та ҫул урлӑ каҫакансем те час-часах хӑрушлӑха лекеҫҫӗ. 30 ҫын ҫул урлӑ каҫнӑ чухне инкеке лекнӗ, вӗсенчен пиллӗкӗшӗ вилнӗ. 13 тӗслӗхри ҫынсем хӑйсем айӑплӑ пулнине те палӑртмалла. Чӑваш Енре кашни ҫиччӗмӗш авари тата кашни пиллӗкмӗш виле ӳсӗр водителе пула сиксе тухать. Республикӑра 107 чукун ҫул каҫмӑшӗ. Вӗсенче пуринчен те шлагбаум, фото тата видеофиксаци хатӗрӗсене хута яман. Ҫавӑнпа инкек сиксе тухас хӑрушлӑх пысӑк. Регина Кубайкина, Расиль Мухаметов, Республика. Шупашкарта автомашинӑсене регистрацилемелли ҫӗнӗ пункт ӗҫлесе кайнӑ. Вӑл М7 федераци трасси ҫинче вырнаҫнӑ. Кунта Лапсарпа Алькеш поселокӗнчи уйрӑмсене пӗрлештернӗ. Ҫӗнӗ регистраци пунктӗнче 15 чӳрече ӗҫлет. Кунта хамӑр республикӑра пурӑнакансем ҫеҫ мар, ытти регионсенчен килекенсем те пулӑшу илме пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех сусӑр ҫынсене те ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Пирӗн тата инвалидсене яланах пӑхмалла. Ҫавсем валли кунта специальный парковка пур. Тата вӗсен валли специальный индивидуальный туалетсем кунта хатӗрленӗ. Зал ожидания кунта пункт питания пур. Пӑхатӑр ку мӗнте гостиницӑра сразу. Тата ытти мӗнсем те страховой компанисем кунта ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ регистраци пункчӗ уҫӑлни ҫынсене вӑхӑта сая ямасӑр тата черетсӗр ыйтӑва татса пама пулӑшаҫҫӗ. Кунта ӗҫлекенсем 15 минутрах пулӑшу параҫҫӗ. Эпӗ нумай ҫул хушши автолюбитель. Питӗ ҫавӑн пек ман хамӑн бизнес, ҫавӑн пек питӗ эп связан постоянно регистраципе. Ҫак япала уҫӑлни маншӑн питӗ лайӑх. Значит, кунта питӗ удобно. Черет ҫук. Значит, регистраци тума питӗ ҫӑмӑл. Ҫакӑн пек пунктсем уҫни республикӑра пурӑнакансемшӗн те, хӑнасемшӗн те питӗ меллӗ. 2015 ҫулхи ҫур ҫула илсен патшалӑх автоинспекцийӗн уйрӑмӗсене 37 пин яхӑн ҫын регистраци енӗпе пулӑшу ыйтма пынӑ. Малашне кунта техникӑна тӗрӗслекен тата страховка паракан специалистсем те ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи пӗрлехи пурлӑха юсассипе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене паян Чӑваш Патшалӑх Канашӗ регионсен хушшинче йӗркеленӗ семинар-канашлура пӑхса тухрӗҫ. Патшалӑх Думи 2012 ҫултах тӗп юсав ӗҫӗсене пурнӑҫлама укҫа пухмалли ҫинчен калакан саккуна йышӑннӑ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче Чӑваш Енре пурӑнакансем те квитанцисем илме пуҫланӑ. Ҫак ҫӗнӗлӗхе тӗрлӗрен хакланӑ. Ӑна ырлакансем те, сивлекенсем те тупӑннӑ. Ҫуртсем ҫулсем иртнӗҫемӗн юхӑнса пыраҫҫӗ. 30 процентӗнче хальхи вӑхӑтра васкавлӑ юсав ӗҫӗсем ирттермелле. Федераци те, регион бюджечӗ те кирлӗ чухлӗ укҫа уйӑраймасть. Тӗпрен юсасси пирки калакан 271-мӗш саккуна пурнӑҫа кӗртме ҫӑмӑлах мар теҫҫӗ семинара. Шупашкара пухӑннисем. Чӑваш Енре те квитанци илекенсен ҫурри ҫеҫ укҫа тӳленӗ. Раҫҫейри ытти регионта ҫак кӑтарту 62 процентпа танлашать. Республикӑра тӗп юсав ӗҫӗсем ирттерме пухмалли укҫан чи пӗчӗк виҫи пӗр тӑваткал метршӑн 5 тенкӗ те 50 пус. Калӑпӑр, 3 пӳлӗмлӗ хваттершӗн уйӑхра 400 тенкӗ тӳлемелле. Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов ҫынсене йывӑрлӑхра хӑвармастпӑр тесе шантарчӗ. Нумай хваттерлӗ ҫурт хуҫисем пӗр тенкӗ уйӑраҫҫӗ пулсан патшалӑх 2 тенкӗ парать терӗ вӑл. 2 ҫул каяллах Чӑваш Енре тӗп юсав ӗҫӗсем ирттерме программа йышӑннӑ. 30 ҫулта 5 000 яхӑн ҫурта юсаса тирпее кӗртме палӑртнӑ. Пурӗ ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 153 миллион тенкӗ кирлӗ. Хальхи вӑхӑтра Шупашкарти нумай хваттерлӗ 72 ҫурта юсанӑ. Тепӗр вуннӑшӗнче проектпа смета документацине хатӗрлесе пӗтерсенех газ пӑрӑхӗсене улӑштарасшӑн. Ҫавӑнпа та тӗп юсавшӑн тӳлемелли квитанцисене асӑрхамасӑр пурӑнни ҫак ӗҫе вӑхӑтра пурнӑҫлама чӑрмантарать. Укҫа тӳлес килмесен пурлӑха каялла муниципалитета тавӑрса пама юрать. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков, Республика. Республикӑра юхӑнма тытӑннӑ ҫуртсенчен ҫӗннисене куҫарас программӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ вӗҫленсе пырать. Пӗтӗмӗшпе вӑл 2017-мӗш ҫулхи авӑн уйӑхӗнче вӗҫленмелле. Унта 860 ҫурта кӗртнӗ. 5 районта ҫак йывӑрлӑха пӗтернӗ ӗнтӗ. Шупашкарта вара ыйту паян та ҫивӗч. Программӑна Атӑл леш енчи Сосновка салинчи ҫуртсем те кӗнӗ. Шупашкарти нумай хваттерлӗ 76 ҫуртра пурӑнакан 594 ҫемьене ҫӗнӗ ҫуртсене куҫарма палӑртнӑ. Пӗлтӗр Щорс тата Калинин урамӗсенчи 2 кивӗ ҫурта пӑснӑ ӗнтӗ. Кӑҫалхи утӑ уйӑхӗнчен тепӗр тӑваттӑшне сӳтме тытӑннӑ. Ҫак ҫурта ытларикун пӑсма тытӑннӑ. Паянхи куна питӗ вӑйлӑ кунта ӗнтӗ ҫуртсене ҫӗмӗрес пайӗ пырать халь. Ку ҫынсене куҫарас кивӗ ҫуртсенчен ҫӗнӗ ҫуртсене. Паянхи куна ӗнтӗ 2 ҫурт пӗлтӗр ҫӗмӗрсе, кӑҫал 74 ҫурт тата ҫӗмӗрмелле. Ку ӗнтӗ Заволжьере паянхи куна контракт 4 ҫурт ҫине алӑ пуснӑ. Вот вӗсенчен пӗри ӗнтӗ ҫак ҫурт. Сосновская 57-мӗш ҫурт. Хваттер хуҫисем Шупашкарти Садовый районти ҫӗнӗ ҫуртсене куҫнӑ ӗнтӗ. Федор Москалюк 50 ҫула яхӑн Сосновкӑра пурӑнать. Вӑл каланӑ тӑрӑх ҫуртра пурӑннӑ кашни ҫынна хастӑвать. Ҫапах та ыттисем пек ҫӗнӗ хваттере куҫасшӑн мар. Ку ҫурта тыткӑнри нимӗҫсем ҫӗкленӗ. Пӑтисем те вӗсем шӑратса тунӑскерсем. Ҫавӑнпа ҫурта сӳтме те ҫӑмӑлах мар. Управляющи компанире тӑрӑшакансем ӗҫсене канмалли кунсенче туса пӗтерӗҫ. Киввисен вырӑнне ҫӗннисене ҫӗклӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен Чӑваш Енре ҫак программӑна хута яма 5 миллиард тенкӗ яхӑн тӑкаклама палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Молокова, Олег Якимов. Чӑваш Енре ҫурт-йӗре пӑхса тӑракан организацисен лицензи илмелли пӗрремӗш тапхӑрӗ вӗҫленчӗ. Республикӑра 900 ытла нумай хваттерлӗ ҫурт управляющи компанисӗр тӑрса юлнӑ. 2015-мӗш ҫулхи ака уйӑхӗ тӗлне нумай хваттерлӗ ҫуртсене пӑхса тӑракан 163 компани пулнӑ. Вӗсенчен 145-шӗ лицензи илме заявка тӑратнӑ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне 119 организаци ҫеҫ ҫак документа алла илнӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев утӑ уйӑхӗ тӗлне пӗр ҫурт та управляющи компанисӗр юлмалла мар терӗ. Ҫак тивӗҫӗсене хваттер хуҫисен пӗрлешӗвӗ е лицензи илнӗ компани пурнӑҫласа пымалла. Лицензи илмелли вӑхӑт вӗҫленмен-ха. Управляющи компанисем конкурса малалла хутшӑнма пултараҫҫӗ. Чӑваш Енре патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗн тата пӗтӗмлетӳ аттестацин кӑтартӑвӗсене тишкерчӗҫ. Раҫҫейри ытти регионпа танлаштарсан республикӑри ачасем ҫак тӗрӗслеве ӑнӑҫлӑ ирттернӗ. Шкул пӗтерсе пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тухма хатӗрленекенсемшӗн тинех чи хӗрӳ те яваплӑ тапхӑр вӗҫленчӗ. Ҫамрӑксем патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗсене тытса пӗтерчӗҫ. Халӗ професси суйламалла. Анчах ҫак утӑма пурте тӑваймаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен экзамен тытайманнисем те пур. Ытларах математика предмечӗн кӑтартӑвӗсем савӑнтармаҫҫӗ. Кӑҫал ӑна базӑллӑ та профиль шайне уйӑрнӑ. Шкул ачисенчен 73% вара математика пӗлӗвне профиль уйрӑмӗнче тӗрӗсленӗ. Вӗсенчен 13% экзаменра тивӗҫлӗ балсем пухайман. Пурте естествознани енӗпе вӗренме каймӗҫ-ха. Анчах та шкул ачисем профиль уйрӑмӗнче йывӑр хӑнӑхтарусем пуласса пӗлменни паллӑ. Ытларах ача тетпӗр 11-мӗш класс хыҫҫӑн. Вӗс тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн та пур ачасем аттестат илейменнисем, вӗсем ӗнтӗ вырӑс чӗлхипе математикӑна иккӗлӗх панӑ ачасем. Ҫавах та ҫав тери кулянса ӳкмелле мар тесе калатпӑр ачасене те, ашшӗ-амӑшӗсене те, шкулӗсене те. Вӗсене валли сентябрь уйӑхӗнче тепӗр этап пулать. Хальлӗхе вӗсем, сӑмахран, шкул ачи тӑххӑрмӗш е вунпӗрмӗш класс вӗренсе пӗтернӗ пулсассӑн та аттестат илейменнипелен вӗсем ҫак шкултах шутланса тӑраҫҫӗ. Вӗсене кӑларса пемелле мар шкулсен, шкултах тытса тӑмалла. Хальлӗхе хатӗрлеме хатӗрленме пулӑшмалла экзаменсене пама. Вара сентябрь уйӑхӗнче тепӗр хут экзаменне парса вӗсем аттестат илме пултарӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗсем кӑҫал ӑнӑҫлӑ иртнӗ. 100 балл пухнисем пурӗ 53 ача. Кӑҫал шкул ачисем ытларах физика, хими, биологи, обществознани предмечӗсемпе экзамен тытнӑ. Ку техника тата медицина профессийӗсене суйласа илекенсем ӳснипе ҫыхӑннӑ. Чи пысӑк баллсем пухнипе Шупашкарпа Канаш хули, Патӑрьел, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Куславкка, Красноармейски тата Вӑрмар районӗсем палӑрнӑ. Хӑйсен балӗсемпе килӗшмесӗр апелляцие паракансем те пур. Пӗтӗмпе апелляцине пирӗн 636 ача кайнӑ. Ку нумай мар вӑл, 3% анчах пӗтӗм экзаменсенчен шучӗ. Апелляци кайнисенчен вара 18 процентне тивӗҫтернӗ. Чӑнах та ӗнтӗ кун пек чухне, тепӗр чухне тӗрӗслекенӗ те эксперчӗ йӑнӑшма пултарнӑ. Ачисем те хӑйсем питӗ пултаруллӑ апелляцинче тавлашса комиссисене ӑнлантараҫҫӗ хӑйсем тӗрӗс ҫырнине. Ҫавӑнпа та пӗр икӗ-виҫӗ балл ӳстернисем 18% 106 ача. Экзаменра йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пӗлтӗрхипе танлаштарсан икӗ хут сахалрах. Патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменне тытмалли хушма тапхӑр ҫурла уйӑхӗнче пуҫланать. Ун чухне тивӗҫлӗ сӑлтава пула экзамен тытайманнисен пӗлӗвне тӗрӗслӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Раҫҫейри пекех Шупашкарта та тулаш реклама тӗлӗшӗпе пӗлтӗр чылай ҫӗнӗлӗх кӗртнӗ. Федераци саккунӗнчи улшӑнусемпе килӗшӳллӗн реклама конструкцийӗсене ӑҫта вырнаҫтарасси вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсенчен килет. Чылай ҫыта илсе пӑрахнӑ, анчах та йӗркене пӑсакансем халӗ те тупӑнсах тӑраҫҫӗ. Аукционра ҫӗнтермелле, хула администрацийӗпе килӗшӳ тумалла, тулаш реклама щитне вырнаҫтарнӑ хыҫҫӑн реклама паракан компание тупса баннер вырнаҫтармалла. Ҫакӑн пек йӗркепе ӗҫлеҫҫӗ те тулаш рекламӑпа ҫыхӑннӑ фирмӑсем. Практика кӑтартӑвӗ тӑрӑх, асӑннӑ реклама бизнесӗ самай тупӑш кӳрет. Ҫапах та реклама организацийӗсенчен пӗри щитсене вырнаҫтарнӑ хыҫҫӑн хула бюджетне укҫа хывма пӑрахнӑ. 12 миллион тенкӗ ытла парӑма кӗнӗ. Ҫак ӗҫсемпе хула администрацийӗ суда тухнӑ. Унта кивҫенекен организацисене щитсене илсе пӑрахтарма йышӑннӑ. Хула реклами учрежденийӗн директорӗ Сергей Ильин пӗлтернӗ тӑрӑх, ку организацин 28 реклама конструкцийӗ шутланса тӑрать. Эрне вӗҫӗччен вӗсене пӗтӗмпех сӳтмелле. Ҫапла майпа администраци саккуна пӑсса ӗҫлекен реклама фирмисемпе кӗрешет. Ҫавӑн пекех асап куракансен шутне вӑрах вӑхӑта укҫа тӳлесе хунӑ реклама паракан организацисем кӗреҫҫӗ. Халӗ реклама организацисемпе килӗшӳ тӑвиччен вӗсен парӑм пуррипе ҫуккине тӗрӗслеҫҫӗ. Кун пирки хула рекламин сайчӗ ҫинче пӗлме пулать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов. Хрюша, Степашка, Каркуша телекӑларӑм геройӗсене кашни ача хӑйӗн куҫӗпе курма ӗмӗтленет пулӗ. Шупашкарти виҫҫӗмӗш ача-пӑча больници куҫҫульсӗр тӗнче акцие хутшӑнчӗ. Паян пӗчӗк пациентсене пысӑк парнепе савӑнтарчӗҫ. Больницӑра выртакан ачасен кунӗ паян хаваслӑ кулӑпа пуҫланчӗ. Шур халатлӑ тухтӑрсем вырӑнне вӗсене гитарӑпа шакӑртма калакан клоун вӑратрӗ. Ачасем ӑна курсан юрларӗҫ те ташларӗҫ, хусканусем туса шӑм-шакне ҫемҫетрӗҫ. Ҫавӑн пекех ачасем «Спокойной ночи, малыши» передача геройӗсемпе те паллашрӗҫ. Акци 2003-мӗш ҫултанпа иртет. Унпа килӗшӳллӗн Раҫҫейри 50 хулари 90 больницӑна, ача ҫурчӗсене медицина оборудованине туянма укҫапа тивӗҫтернӗ. Шупашкарта вӑл иккӗмӗш хут иртрӗ. Виҫӗм ҫул пӗр медицинӑн учрежденийӗ куҫарса ҫӳремелли УЗИ аппаратне туяннӑ. Шупашкарти виҫҫӗмӗш больницӑра вара халӗ ӳпкене искусствӑлла майпа сывлаттармалли аппарат пур. Ҫакӑн пек уявсем пулсан эпир хӑвӑртрах сывалса та тухатпӑр больницӑран. Пысӑк тав сӑмахӗ калас килет ҫак уява хатӗрленнисене. Тата питӗ лайӑх пулчӗ пире Карпушӑпа, Степашкӑпа тата Хрюшкӑпа тепӗр хут тӗл пулса калаҫма, вӗсемпе савӑнма, тӗрлӗ вӑйӑсем выляма. Эпир ҫав тери хавас. Ҫакӑн пек уявсем частарах пулсан тата кӑмӑллӑрах. Чӑн та, кун пек программа пурри медицина пулӑшӑвӗн пахалӑхне ӳстерет, пӗчӗк пациентсене куҫҫульсӗр пурнӑҫ парнелет, тен, хӑвӑртрах сывалма та пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Сергей Рябчиков. Паянтан Ҫӗрпӳ ярмарки уҫӑлать. Вӑл утӑ уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗччен ӗҫлет. Унта ҫулсерен ҫӗр-ҫӗр ҫын пуҫтарӑнать. 17-18-мӗш ӗмӗртенпе ҫак вырӑна усламҫӑсем, халӑх юрри-ташшипе савӑнма юратакансем пухӑннӑ. Ҫак ырӑ йӑлана Ҫӗрпӳсем хальхи вӑхӑтра та тытса пыраҫҫӗ. Шӑхлич чӑх-чӗп сасси, илемлӗ юрӑ-кӗвӗсем ку таврара таҫтанах янраҫҫӗ. Ача-пӑча чуччу ярӑнма пултарать. Ҫавӑн пекех шӑпӑрлансене тӗрлӗ вӑйӑ выляттарӗҫ. Ҫамрӑксене те кичем пулмасть. Вӗсем валли ташӑ каҫӗ йӗркелеме палӑртнӑ. Раҫҫейри литература Чӑваш Енри Константин Иванов ҫулталӑкӗ пулнӑ май уҫӑ сывлӑшра кӗнеке вулама пулать. Ял тӑрӑхӗсем ял фестивальне пухӑнса савӑнӗҫ. Унта ӑстасен хулине уҫаҫҫӗ. Илемлӗ япаласене пӑхса киленме ҫеҫ мар, вӗсене туянма та пулать. Спорт ӑмӑртӑвӗсемсӗр пӗр уяв та иртмест. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳреме юратакансем хӑйсене мотокросра тӗрӗслӗҫ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.